الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. Feresta ókkol óilde Allah Taalar hás mohluk. Allah Taalaye tarare nur loiyóre foida goijjé. Tará hámica Allar ebadot ar tañr mokorror goijjá muktalif zimmadari ókkol fura gorónot mocgul táke. Zendilla niki uggúa baiccá maar feçot mazé aiyónor fúañti fúañti tarár zimmadari yó cúru ó. Híyar baade zettót mazé baiccá balek umorot foóñse, toi héttót mazé aró duizon muazzaz feristar zimmadari cúru ó. Ekzon táke dhen dháke, arekzon táke ban dháke. Tará bála ar hóraf tamam amol ókkol lekát táke. Allah Taalaye Kurane Pakot mazé formadde, ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Becók aññí insánoré foida goijjí, ar aññí zani de tarár dilot mazé ki ki héyalat ókkolgín guzoré. Aññí tarár goddanar cáhi rogóttun aró hañsé. Zettót mazé duwá feristaye tarár dhen dhákodde ban dhákottún amol ókkol ísab gorér, toi insánor zubanottún en honó lofzó noniyóler de, ziín niki tará lekíbolla toiyar noó. Ferista ókkol óilde Allah Taalar hás lockor ókkol. Tará Allah Taalar bicí ador zade hétolla bóli Allah Taalaye tarár duaré yó bicí kobul goré. Kiyólla bóli hoilé tará Allah Taalar hókumor baáre honó ham ya honó hotá nohoó, bólke tará tamam mumen bonda ókkololla dua goré. Zendilla niki Allah Taalaye formadde, الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Ze ferista ókkole arcóre tuli raikké, ar zará niki híyanor ate hañsé asé, tará nizor Robor tosbí adde hamdó ókkol gorát táke, ar tañr uore iman raké. Ar imandar ókkololla bóli guná mafor dua yó goré de, Ai Allah, onor rahám adde elóm har cizottún aró dhoóñr. Toi one utarár gunáre maf gorí do, zitará niki toubá goré ar onor rastar uore sole. Ar one taráre jahannamor azabottún basai lo. Hañ, kissú manúic eén asé de, zará niki hás gorí ferista ókkolor duar hókdar ó. Tará óilde Allah Taalar hás bonda ókkol, ze tarár hátere ferista óliyo Allah Taalar hañsé dua goré. Tará hon tará? Híinottún ek lombor óilde ze maincé niki faidamon cis ókkolor taalim de. Zendilla niki Hozorot Abu Umama Al-Bahili rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Becók Allah Taala, tañr ferista, ar asman adde zomin wala, hattá ke gañtor fiáñra elóti fanír mase foijjonto, ó manúic ókkololla dua goré, zará niki manúic ókkolore bálair taalim de. Dui lomborot mazé ze maincé niki uzur sáñte mosídot thaim haça. Zendilla niki Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث، تقول: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. Tuáñrár bútottún zará niki nomazor baade uzur sáñte zetukkún foijjonto mosóllat boi táke, hétukkún foijjonto ferista óliyo tarálla bóli dua goré de. Tará hoó de, Ai Allah, híbar gunáre maf gorí do. Ai Allah, ar híbar uore rahám formó. Tin lomborot mazé zará niki mosídor foila hátarot mazé nomaz foré. Zendilla niki Hozorot Barra bin Azeb rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, "إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصف الأول." Becók Allah Taala ar tañr feresta ókkole ó manúicor uore rahmot adde borkot nazel gore, zara niki soffe awwalot mazé nomaz fore. Areggúa hádis corif Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, "لو يعلمون ما في الصف الأول لكانت قرعة." Zodi manúic ókkole foóila hátarot mazé ki fozilot asé dé yían zanito, tóile tará lothori marito. Sair lomborot mazé ze maincé niki ruza rakíbar niyote sahari há. Zendilla niki Hozorot Abu Said Al-Khudori rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, "إن الله وملائكته يصلون على المتسحرين." Becók Allah sahari hoiyar uore rahmot nazel gore, ar feresta ókkole yó tarálla bóli dua gore. Fañs lomborot mazé zara niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore durud fore. Zendilla niki Hozorot Amer bin Rabia rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, "ما من مسلم يصلي علي إلا صلت عليه الملائكة." Mani ze musolmane añár uore durud fore, feresta ókkole yó híballa bóli dua gore. Feresta ókkol óilde Allah Taalar hás mokluk. Tará Allah Taalar hókume nizor nizor zimmadarire adai gore. Ar tará hás kessú manúic ókkolólla yó dua gore. Hétolla bóli añárar uore lazem óiye dé ki bóli hoilé, añára nizor zindigire Allah Taalar hókum mutabek fit gorí feresta ókkolór duar mustahek ówa. Allah tabarok wa taalaye añárare yó ó tamam nekkar manúic ókkolór hátarot mazé camil óibar toufik douk, zarálla niki feresta ókkole yó dua gore.